Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bertemu lagi bersama saya Yuda Effendi. Nah, di video kali ini saya akan membahas tutorial cara crimping kabel UTP RJ45 atau kabel LAN ya. Nah, buat teman-teman yang penasaran atau pengen tahu seperti apa caranya, langsung tonton saja videonya sampai selesai ya. Nah, baik. Yang pertama, teman-teman harus siapkan yaitu kabel UTP seperti ini ya, teman-teman. Kemudian konektor RJ45. Kemudian tang crimping ya, teman-teman. Dan juga kabel tester atau LAN tester ya, teman-teman. Kita langsung saja ya, teman-teman, ke cara pengerjaannya atau cara membuatnya. Kita ambil kabel UTP nya, kemudian kita kelupas kabelnya, teman-teman. Di bagian tengah sini, teman-teman, ada pisau untuk melupas. Nah, tinggal kita putar saja, teman-teman. Putar. Kemudian kita tarik. Kemudian kita susun warna-warna kabelnya. Nah, kebetulan saya memakai versi strike karena kebetulan versi strike itu paling umum digunakan ya, teman-teman. Untuk versi strike, susunan warnanya itu yang pertama putih oranye, kemudian oranye, kemudian putih hijau, kemudian biru, kemudian hijau, putih biru ya, teman-teman. Putih biru dulu, kemudian hijau, kemudian putih coklat dan coklat. Setelah tersusun, kita rapihkan ya, teman-teman, luruskan kabel-kabelnya. Kemudian kita potong ya, teman-teman, supaya rapih. Saya ada pisau untuk pemotongnya di sini. Oke, sudah. Kemudian kita ambil konektor RJ45 nya, baru kita masukkan kabelnya. Jangan lupa untuk posisi RJ45 nya seperti ini ya, teman-teman.
kemudian kita masukkan. Jangan lupa untuk susunannya jangan sampai berubah seperti di awal. Nah, setelah terpasang masuk, kemudian kita kencangkan. Di bagian tengah sini biasanya ada untuk RJ45, baru kita masukkan. Ya teman-teman, baru kita tekan. Oke, sudah kencang ya teman-teman. Lakukan juga seperti yang pertama untuk kabel di sisi lainnya. Nah, seperti ini ya teman-teman, yang kita sudah pasang dua-duanya, semua terpasang dengan kencang dan kuat. Nah, dan terakhir kita tes menggunakan kabel tester atau LAN tester ya. Kita colokkan dulu ke slot RJ45 nya, ke yang satunya juga, kemudian kita on kan. Ketika semua lampunya menyala kemudian dia berurutan, nah, berarti susunan kabelnya sudah sempurna atau betul ya teman-teman, tidak ada yang salah. Oke. Dan biasanya kalau menyala lampunya tidak berurutan atau loncat-loncat, nah berarti itu ada kesalahan di saat penyusunan kabelnya teman-teman. Oke, seperti itu aja tutorial dari saya, semoga bermanfaat dan dapat dimengerti oleh teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.